Manipur University ki Department of Political Science na shinduna free and fair election for a better democracy Haiba Hiram da nongmagi oiba political awareness program ama university asigi campus ta ngasi pangthokkhre. Department asigi mahairoi kaya na saru yaduna pangthokiba program aduga mari lainana Department asigi mahairoi Arvind hai ngasi pangthokliba program asina free and fair election matau karamna pangthokadage haibage pausal ama yamna mayek sengna piri. Program asi political party natroga candidate amataga mari lainade awareness program asidagi housing Manipur ki lairiba political culture amadi voting behavior asi samdoknabagi kudongchaba adu lawbiyu housing Manipur da oiriba tangdu laita daba phibam asida mikhal pangthokpa matang sadrabasu mikhal asi sunsoi soidana pangthokadaba maramna miyamna isagi voting right adu maram chana sizinasi miyamna mikhal saru yadaba tawbigano maduki mahut awonba Manipur ama puraknabagi damak isagi voting right sizinaduna afaba mirep thagatpada achoba thawda One day basic political awareness program is main theme khara panjara matam know your candidate, know the constituencies, adagi register kamai ta guni haibasing adagi amana koi free and fair election haibasi karam mato karam pangthokkhre haibdugi under theme sinjabani sida political party amadi candidate amada mailin jaje ngasi khoi sinjabasida aduna akhoi suje hojik lariba khoi gi Manipur gi political culture amadi voting behavior samtokpagi akhoi gi khudong saba amsu longminasi khangminasi haibagi team na sanjaba political awareness program ni ngasi se adula akhoi gi hojik election asi taw matam sida akhoi political unrest leibajina yamna matang sade hairabasu akhoi gi lakadori batani ban suba tok saba election asi pangthokadaba situation pangthokne haiba mi mataawni akhoi punna sida saruk yaminaraga akhoi vote si afaba mit khanminabada tawthang longminasi haina haijagi